Ok, nos ta aki na Beach Tennis Aruba, nos tin apertura di Pan American Beach Tennis Games 2024. Ta echt un exito. Nos tin 17 pais cu 328 participador. Ey ta sin coaches nada, anto ta bira full full cuarto dia di beach tennis aki na Beach Tennis Aruba y ta un record breaking momento di participador. Ta e cinco biaha nos a organisa e Pan American Beach Tennis Games. Ultimo biaha ta 2019, anto antes COVID, despues COVID ta bay Argentina y ta 2 aña na Brasil. Anto nos ta hopi orguyoso, e Pan American Beach Tennis Games ta back na Aruba. Mi kier invita tur hende di Aruba, bin goza na Beach Tennis Aruba, na Eagle Club, na Eagle Resort. E evento ta full habri, nos no ta cobra nada, just apoya pa Team Aruba y ta bira un exito. Mañan 9 or, weganan ta cuminsa, te 11 or na anochi. Anto, diabierna, sorry, diahuebs, diabierna, diasabra y final, gran final, ta na Stadion na Bushiri mes, e final di Pan American Beach Tennis Games 2024. Ta bira un full un exito.